Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, ini malam kita yang ronde. Nah, besok giliran siapa yang ronde? Besok kalau nggak salah si Marjuki sama Basuni. Oh. Amat gue ya. Oh, dia. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, ya datang. Iya. Oh, yang ronda lu nih. Iya, Bang. Malah besok saya panen, ayo panen jagung banyak bener. Minum dah dulu tuh. Ya, masuk. Jadi lu takut ngantuk besok nih? Ya bukan begitu juga, Mar. Tolong! Tolong! Tolong, Bang, maling kebo! Suaranya Tolong! kayak suara si Oji tuh. Iya ya. Enggak, di depan atau di belakang? Ada bentar tolong. Tolong! Gimana ya? Bang, Bang! Wah, Oji. Astagfirullahaladzim. Wah, bener si Oji. Kenapa lu, Ji? Wah, ini paling, Bang. Mana hartanya ayah satu-satunya. Ada berapa orang malingnya? Ada tiga, Bang. Ya udah tenang dulu, tenang dulu. Lu minum dulu, lu minum dulu. Biar tenang. Biar tenang dulu lu, baru cerita. Ayo. Ada yang kenal nggak, Ji? Agak kenal, Bang. Soalnya mukanya tutupin semua, Bang, pakai sarung. Iya. Wah. Kira-kira perbuatan siapa ya? Gua kagak bisa nebak nih. Semenjak ada rumah judi di kampung kita jadi nggak aman. Jangan-jangan ini perbuatan komplotan Bang Burhan. Bener tuh, Bang. Ya udah. Kalau gitu besok kita cari tahu. Siap, Bang. Sekarang, ayo kita lihat kandang kebonya si Oji. Ayo, Bang. Ayo, Bang. Ayo. Siapa tahu masih dekat kemalingnya. Oji mau ketinggalan. Malam ini perasaan gue beda. Lain dari yang lain. Ada apa ya kira-kira? Sebentar. Enak-enakan lu lagi duduk ya. Abang-abangnya siapa? Lu nggak perlu tahu siapa gua. Gua mau ngerampok rumah lu. Mau ngerampok rumah gua? Cepat, lu serahin harta benda lu. Gua nggak punya apa-apa. Jangan bacot lu. Ayo, Nak. Surat tanah gua udah ambil. Astagfirullahaladzim, bener-bener punya laki nggak ada pikirannya. Di rumah nggak punya duit juga. Bang, abang, bangun bang. Udah 3 hari bawaannya rebahan aja ya liatinnya. Nggak punya beras bang, nggak punya duit. Gue ngantuk Nab, semalam gue habis ngeronde. Tapi di rumah udah nggak punya duit bang, buat beli beras. Iya, tapi gue nyari duit kemana? Kan di pagi abang ada janjian sama Bang Nurdin. Masya Allah, iya ya. Gue lupa. Biasaan emang abang udah janjian sama orang, lupa mulu bawaannya. Ah, bodo amat ah, lu ngomong apa kek ah. Bang, mau kemana? Buset deh. Tadi katanya suruh nyari duit ke rumah Bang Nurdin. Ayah kira abang mau kemana? Soal perempuan punya duit, duit. Tahu beli pusing. Bang, udah bilang jangan ikut malam ini lu. Saya pengen tahu, Bang, rumahnya si Komar. Rumah si Komar sama sama rumah kita, ada gentengnya, ada atapnya. Saya pengen tahu, Bang, rumahnya Bang Komar. Gua kejungan ajak lu gua lah. Aduh, Bang. Capek, Bang. Aduh. Rasain lu. Bang, Bang. Itu siapa? Mana? Masa Allah? Anak siapa ini? Bang, itu siapa, Bang? Kita tolongin yuk. Ya Allah, Bang. Ini anak siapa? Bang, gimana dong, Bang? Kita mau kemana nih, Bang? Angkat dulu, jangan diem apa? Nanti lagi. Aduh, Bang. Abang kuat, Bang. Itu sendal lu tendang itu. Bang, tunggu, Bang. Bang. Bang, Bang, tunggu, Bang. Bang. Lu apaan sih, Yun? Sendal ayah mas Lena ketinggalan. Udah ntar gua ambilnya. Ya, Abang. Besok gua beli lagi, buru-buru. Ya Allah, Bang. Ini lebih penting. Lu gimana sendal diributin? Ah. Aduh, si Abang. Bang Rohman kemana ya? Semalam kagak pulang.